Vamos por Nixo, nos mandaron a la espera de Río Negro porque había un Viva Colombia en emergencia por fuel leak. Entonces nos mandaron a la espera de Río Negro con 21.000 pies. Llegamos a la espera con 21.000 pies y cuando estábamos allá nos dijeron descenso a 19.000 pies. Nos quedamos con 19.000 pies y cuando estábamos con 19.000 pies, mientras el Viva Colombia iba aterrizando, este avión, el RJ-85, estaba por encima de nosotros. Ahí, dando vueltas también. Y de repente llegó y dijo... ¿qué fue lo que le dijo? Le dijo a la controladora, pues yo no me acuerdo el call sign, solicitamos prioridad para proceder a la pista, solicitamos prioridad para proceder al localizador, tenemos problemas de combustible. Me acuerdo y todo que el comandante dijo, es que tiene problemas de combustible y no se va a declarar en emergencia. El man en ese momento no se declaró en emergencia. Entonces la controladora le dijo como, no sé qué, tenemos un problema en ese momento, un avión está aterrizando de emergencia, no se puede proceder. Y él, procedemos, tenemos problemas de combustibles. Y empezaron a bajar y se metieron a toda para abajo. Entonces la controladora mismo nos dijo, Avianca 9256, vire izquierda rumbo, yo no sé qué. Nos metió a un rumbo y el man nos pasó por el lado a toda mierda, para abajo. Nosotros vimos incluso las luces del avión cuando pasó bajando. ¿Sí o qué? Entonces la controladora le empezó a... Entonces el man, cuando empezó a bajar, el man se declaró en emergencia. Él declaró la emergencia de que tenía falla, de que tenía problema de combustible. Él sí se declaró en emergencia. Y se metió. Entonces la controladora le dijo... pues es que no me acuerdo del puto call sign. Procede al localizador, no sé qué, pista 01. Y el man se fue para allá. Cuando la controladora dijo, informe el problema que tiene, y el man dijo, no, ahora tenemos falla total eléctrica, vectores para proceder a la pista. Entonces la controladora le dijo, ahora no lo tengo en contacto radar. Y el man empezó, ayuda, vectores para proceder a la pista, a la pista. O sea, así la voz desesperada, y al fondo se escuchaba el comandante que decía, tren abajo, no sé qué, no sé cuántos. Y el man decía, ayúdenos, vectores para proceder a la pista. Y nosotros callados. Y entonces la controladora le dijo, usted al momento se encuentra en el radial 180 de la pista con 9.000 pies. A 8 millas, eso es más o menos el BOR. Y yo me acuerdo que yo estaba recostado en la mesa, a mí haciendo fuerza con el puta, yo hágale, lleguen. Y el man, y yo dije, puta, están en el BOR con 9.000 pies, puta, estos manes se van a quebrar el culo. Y yo empecé a apretar, y el man, ayúdenos, vectores para proceder a la pista, vectores. Y ahí se paró la cosa. Y la controladora, responda. Responda. Y se le quebró la voz a la controladora, parce, se puso de la vida súper mal. Nosotros nos pusimos a llorar en el avión, o sea, nos pusimos re mal. Y uno le toca seguir volando y esa vaina súper pesada. No, entonces yo puse la frecuencia de torre en el 2 y ahí mismo se escuchaba la torre también llamando al avión. Y no, activaron el SAR, Fuerza Aérea se empezó a activar y lo llaman y la controladora llore por la frecuencia y nosotros también como unas nenas llorando porque la verdad pesado. Yo puta, contesta y no, nada, no contestaban y eso fue muy pesado después porque fueron muchas comunicaciones, fue un poquito más largo de lo que yo cuento aquí, pero fueron 2 minutos súper tenso el man pidiendo ayuda, ayúdenos, vectores para la pista, señorita, le decía. Y nada, y ya se escuchó pues cuando se dieron y se cortó la comunicación y ya, esa vaina súper pesada, pero los manes se declararon en emergencia y después declararon que tenían una falla total eléctrica.